Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канаш районӗнче тепӗр 3 ҫултан пӗр авариллӗ ҫурт та юлмалла мар. Район администрацийӗ хӑй умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Красноармейски районӗнчи Пӳрнеске клуб халӑх ятне ҫирӗплетрӗ. Ҫак ята ал ӗҫне хӑнӑхтаракан пӗртен-пӗр кружок тивӗҫнӗ. Республикӑра паян 200 ытла васкавлӑ пулӑшу машини. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кивелнӗ. Канаш районӗ хӑй умне пысӑк тӗллев лартнӑ. Ҫитес 3 ҫулта пӗр ялта та кивӗ, ҫӗрӗшнӗ тата авариллӗ ҫурт-йӗр юлмалла мар. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Федерацин ҫемьесене кивӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли ятарлӑ программи хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Федерацин тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн 2015 ҫул тӗлне Канаш районӗнче япӑхрах ҫуртсенче пурӑнакансене пурне те илемлӗ, хӑтлӑ ҫуртсене куҫарма тивӗҫ. Ҫакна эпир Канаш районӗнчи Сиккасельне ҫитсе хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫак вырӑнта пӗлтӗрхи ноябрьччен ҫӗрӗшнӗ йывӑҫ ҫуртра ултӑ ҫемье пурӑннӑ. Газ тавраш пулман, йӗркеллӗ ҫӑвӑнса тасалма та майсем ҫукрах пулнӑ, кӗскен пӗтӗм ырлӑх урамра. Укҫа-тенки кунта карӗ 7 миллион та 700 ытларах, 700 пин ытларах укҫа-тенкӗ карӗ. Вӑл федерацирен, республика шайӗнчен панӑ укҫасемпе. Шкулта малтан ӗҫленӗ учительсем, ветерансем, воспитательсем пурӑннӑ. Вот ҫак ҫурта вӗсемех куҫаҫҫӗ. Вӗсен квартирӑсен лаптӑшӗ те малтан мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех пулать. Но малтанхинчен условисем лайӑхрах ӗнтӗ, унта удобствӑсем тулта пулнӑ пулсан вӗсен. Халь кунта шыв та пур, ӑшӑ та кӗрет, газӗ те пур, ванна та тата ытти хатӗрсем те кунта веҫех туса параҫҫӗ ӗнтӗ. Паян Сиккассинче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр Канашри ПМК строительсем тӑрмашаҫҫӗ. Ҫӗнӗ объекта куҫни те 2 уйӑх кӑна-ха иртнӗ. Апла пулсан та 16 ҫынран тӑракан ушкӑн мӗнешкел ҫурт хӑпартса лартнӑ. Штукатурка тата шалти ытти ӗҫсене пурнӑҫламалла юлнӑ, часах ӑшӑ пама тытӑнаҫҫӗ. Кунта эпир строительсен пуҫлӑхӗпе калаҫрӑмӑр. Вӑл шантарса парать, февраль уйӑхӗнче кунта пурӑнма кӗреҫҫӗ тесе. Пӗлтӗр патшалӑх программисем пулӑшнипе Хучел тӑрӑхӗнче 16 хваттерлӗ кирпӗч ҫурт ҫӗкленнӗ, унччен маларах Шӑхасанта вара 20 ҫемье ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ. Каланӑ тӑрӑх, правительство шайӗнче вот ҫак 3 ҫул хушшинче пӗр авариллӗ ҫуртсем те юлмалла мар тесе. Ун пеккисем пин 4 000 те 499 квадратный метрччӗ вот районта. Чи пӗлтерӗшли вара ялта ҫӗкленекен ҫак чаплӑ керменшӗн ял ҫынни пӗр пус та тӳлемест. Вырӑнти влаҫ вӑр-вартарах пулсан, хамӑр ҫывӑрмасан, тӗрӗссипе ялти нушаллӑ пурнӑҫа та йӗркелесе ямашкӑн паян майсем ҫителӗклӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннӗрен шар курнӑ ҫурта пӑсма пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, инкек январӗн 15-мӗшӗнче пулнӑ. Кунта пурӑнакан 46 ҫынран 44-шӗ ҫӑлӑннӑ, иккӗшӗ вилнӗ. Халӗ кунта тимӗр-бетон конструкцисене ишеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе 10 кунра вӗҫлемелле. Унтан ҫӗнӗ кирпӗч ҫурт тума тытӑнӗҫ. Аварие пула ҫывӑхри ҫуртсем те газсӑр юлнӑччӗ. Кӑвак ҫулӑма вӑхӑтлӑх пӑрӑхсем тӑрӑх янӑччӗ. Ку енӗпе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Шар курнӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн резерв фондӗнчен 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ҫурт-йӗрсӗр юлнӑ 5 ҫемьене парӗҫ. Маларах вара 4 ҫемье 900 пин тенкӗлӗх, 10 ҫемье 90 пинлӗх пулӑшу илнӗччӗ. Вилнӗ ҫынсен ҫемйисене пӗрер миллион тенкӗ панӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви васкавлӑ пулӑшӑва уйрӑм ҫын аллине пама палӑртман. Ҫакӑн ҫинчен журналистсене Алла Самойлова министр пӗлтерчӗ. Чӑн та, васкавлӑ пулӑшу службине обязательнӑй медицина страховани тытӑмне куҫарнӑ хыҫҫӑн хӑш-пӗр улшӑну пулмалла паллах. Ҫӗнӗлӗх чи малтанах ҫак службӑна малалла аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсен ӗҫ укҫине ӳстермешкӗн те майсем тупӑнӗҫ. Инкеке кӗрсе ӳкнӗ ҫынна медицина полисӗсӗр васкавлӑ пулӑшу йышӑнмӗ тени те чӑнлӑхпа ҫыхӑнман, терӗ Алла Самойлова ҫирӗплетсех. Тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пурте илӗҫ. Ун валли укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пӑхса хӑварнӑ. Улшӑну васкавлӑ пулӑшун машина паркне пырса тивме пултарать. Республикӑри 200 ытла транспорт хатӗрӗнчен пысӑк пайне улӑштармалла. Бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ ку. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра 0,3 бригадисен пӗр пайне уйрӑм ҫынсен машинисем ҫине куҫарма пултарӗҫ. Урӑхла каласан, васкавлӑ пулӑшу транспорта арендӑна илӗ. Шупашкарти Мускав районӗнчи тепӗр 34 ҫемье республикӑри амӑш капиталӗн сертификатне илчӗ. Аса илтеретӗп, 2012-мӗш ҫултанпа республикӑра виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем е усрава илекенсем 100 000 тенке тивӗҫеҫҫӗ. Амӑш капиталӗн сертификатне мӑшӑрсем район администрацийӗн пуҫлӑхӗн Андрей Петровӑн тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Андрей Угловӑн аллинчен илчӗҫ. Ҫак чыса Михайловсен ҫемйи те тивӗҫрӗ. Нумаях пулмасть виҫҫӗмӗш ывӑл Арсений ҫуралнӑ вӗсен. Аслисем ывӑл пулнӑран хальхинче хӗр кӗтнӗ. Апла пулин те сывлӑхлӑ, маттур пӑхаттир ҫуралнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Эпир ҫак укҫапа малалла квартира тата пысӑклатасшӑн. Халӗ пирӗн 2 комнатлӑ тата 3 комнатлине туянасшӑн. Укҫапа федераци шайӗнчи капитал пекех усӑ курма юрать. Кил-ҫурта юсама, хваттер кредитне тӳлесе татма, садикшӗн е пӗлӳ илнӗшӗн тӳлеме те тата амӑшӗн пенсине ӳстерме юрать. Шупашкарти Мускав районӗнче 2011 ҫулта 2800 пепке, иртнӗ ҫул 3100 ача ҫут тӗнчене килнӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Юлашки ҫулсенче тӑлӑх ачасене ҫемьесене вырнаҫтарас тӗллевпе сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Пособисене хӑпартни ача ҫуртӗнчи пепкесене ҫемьесене вырнаҫтарма май пачӗ. Акӑ республикӑри 4247 тӑлӑхран пысӑк пайӗ паян ҫывӑх тӑванӗсемпе пӗрле е ҫӗнӗ ашшӗ-амӑшӗпе пурӑнать. Ҫапах та 300 ытла шӑпӑрлан ҫемье ӑшшине туяймасть-ха. Вӗсем ача ҫуртӗнче. Патшалӑх хӳттинчи пурнӑҫ пирки пирӗн тепӗр сюжет. Тӑлӑха юлнӑ ачасен пурнӑҫне йӗркелес тӗллевпе республикӑра ятарлӑ программӑсем тата ҫур программӑсем йышӑннӑ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекенсен вӗренӳ аталанӑвӗн йӗркине 2020 ҫулчченех планласа хунӑ. Влаҫ органӗсем, пулӑшу паракан, хӳтӗлекен службӑсем ача ҫуртӗнче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах обществӑра хӑйсене хӑтлӑ туйма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе халӗ ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем те интернатсенче мар, муниципалитет шкулӗсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Апла пулин те тӗп тӗллев – ачасене ҫемьесене вырнаҫтарасси. Ҫак утӑма тӑвакан ҫемьесене хавхалантарас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ пособипе тивӗҫтерме йышӑннӑ. 2015 ҫултан ача усрава илекенсем 300 пин тенкӗ илӗҫ. Юлашки пилӗк ҫулта тӑлӑх ачасен 92 процентне ҫемьесене вырнаҫтарма май тупнӑ. 2007 ҫулта 20 проценчӗ ача ҫурчӗсене лекнӗ. Ҫавна май республикӑра тӑлӑхсен шучӗ 2 хут чакнӑ. 3 ача ҫурчӗпе интернат шкула хупнӑ. Пурӗ республикӑра халӗ 4 ача ҫурчӗ ӗҫлет. Ҫӗмӗрлере, Пӑрачкавра, Канаш хулинче тата Шупашкарта. Вӗсенче 300 ытла пепке хӳтлӗх тупнӑ. Канашра акӑ 41 ача пурӑнать. Пурӑнмалли условисем тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗренме ачасем ҫумри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ҫӳреҫҫӗ. Шкул хыҫҫӑн вара кашни хӑйӗн кӑмӑлне каякан кружок ӗҫне хутшӑнать. Ҫӗнӗ йышши компьютерсем пӗлӗве ӳстерме те, интернет уҫлӑхне тухма та май параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех арҫын ачасем йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепесем касса кӑларма, хӗр ачасем ал ӗҫӗпе аппаланма пултараҫҫӗ. Парикмахер ӑсталӑхне алла илме те пулать кунта. Хӗр пӗрчисем пӗр-пӗрин ҫӳҫне тирпейлесе кавӑр прическӑсем тӑваҫҫӗ. Ачасене уйрӑмах фотостуди илӗртет, пӗр-пӗрне ӳкереҫҫӗ вӗсем. Ҫутӑпа тӗрлӗ хатӗрсемпе ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Пурӑнма, аталанма, вӗренме условисем лайӑх пулин те ача ҫуртӗнчи кашни шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑнма ӗмӗтленет. Ҫак утӑма кашниех тума пултарать. Пирӗн халӑх историйӗнче кун пек ыркӑмӑллӑ пулӑмсем сахал мар пулнӑ. Калӑпӑр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те эвакуациленӗ ачасене усрава илнӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Николай Яковлев. Красноармейски районӗнчи Пӳрнеске пултарулӑх клубӗ 5 ҫул каялла халӑх ятне илнӗ. Ал ӗҫне вӗрентекен 200 ытла кружокран Красноармейскинчи ҫеҫ ҫак хисепе тивӗҫнӗ. Халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче Пӳрнескене ҫӳрекенсем курав йӗркелерӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем халӑх ятне тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Улт хутчен галереера пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Кашни теттене, алтутрине, ӳкерчӗке ачасем чунне парса ӑсталанӑ. Ҫакӑн евӗр асамлӑха вӗсене Жанна Михайлова ӑста вӗрентет. Эп хам ӗҫе питӗ юрататӑп. Юратнипе ӗҫӗ те хӑвӑрт каять. Ӗҫне юратсан пӗтӗмпех лайӑх пулать. Эп ҫавӑн пек шутлап. Ман девиз ҫавӑн пек. Хӑв вӗренен пулсан ачисене те вӗрен, ачисене те вӗрент. Ачисем вӗрентеҫҫӗ сана пулсан, вӗсенчен те ил. Ан манса кай, что пурнӑҫ вӑл сана вӗрентсен, эс те вӗрентен, сана вӗрентме пӑрахсан, эс те ним те вӗрентеймастӑн. Жанна Михайловна патне вӗренекенсем хаваспах килеҫҫӗ. Пӳрнеске халӑх кружокӗнче тӗрлеме, ҫыхма, ӳкерме кӑна мар, вӗт шӑрҫасенчен эрешсем тума тата кил-йыша илемлетмелли япаласем хатӗрлеме вӗренме пулать. Хӗр пӗрчисем вӑхӑтпа тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑй илекен ал ӗҫӗсене те вӗренеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ӗлӗкхисене упраса хӑварас тӗллевпе халӑх пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Пӳрнеске ӗҫӗсем пӗлтерӗшне те уҫса параҫҫӗ. Ку йывӑҫ халӑх туслӑ пулнине пӗлтерет. Тутарсем, чӑвашсем, вырӑссем, мордовсем, грузинсем тата ыттисем те. Пӳрнеске кружока кашни ҫул ҫӗнӗ ҫынсем килеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр куравсем час-часах йӗркелеме хӑнӑхнӑран курма килекенсем тата хак паракансен ыйтӑвӗсенчен хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Районти Тумлам ансамбль та хавхалантарса тӑчӗ вӗсене. Аякри тӑван Чӑваш Ене васкать, Мӑн Атӑл чистовать. Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсем ҫакӑн евӗр пултаруллӑ ушкӑнсене яланах хапӑл. Ачасен ӗҫӗсем аслисен чунӗсене уҫасса шанаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра республикӑран пӗчӗк ялсенчен мастерсене, ал ӑстисене хӑйсен ӗҫӗсемпе илсе тухма йывӑр. Мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ йывӑрланса пырать, хуть те мӗнле каласан та, транспорт тупаймаҫҫӗ. Хатӗрленнӗ графика кӗртнӗ выставкӑна та илсе килме хӗнтерех ҫавӑншӑн йывӑр. Ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен пирӗн ал ӑстисем питӗ нумай. Вӗсем питӗ ӑнтӑлаҫҫӗ, малалла туртӑнаҫҫӗ. Ку курав ӗнтӗ вӑл пирӗн график тӑрӑхах, план тӑрӑх пырать. Эпир кашни ҫулах ӗнтӗ ҫулталӑк валли план туса хуратпӑр тӗрлӗрен выставкӑсемпе, тӗрлӗрен направленисемпе. Ку вӗсенчен пӗри шутланать выставка, мӗншӗн тесен ҫак кружок вӑл пирӗн халӑх кружокӗ ятне илнӗ. Апла пулсан вӑл япӑх кружоксенчен шутланмасть, вӑйлӑ кружоксенчен пӗри шутланать. Пӳрнеске кружок хастарӗсем халӑх ятне тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ вӗсене малалла аталантарма, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем ӑсталама хавхалантарӗ. Кӑмӑлу уҫӑ чухне ал ӗҫӗ уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулса тухать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов. Константин Иванов ячӗллӗ историпе культурологи тӗпчевӗсен фончӗ Чӑваш халӑх этнографийӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсем, суйласа илнисем ятлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Авторӗ чӑвашсен паллӑ этнолог-историкӗ, наука докторӗ Виталий Иванов. Тӑхӑр пысӑк пайран тӑракан кӑларӑмра этнографи ӑслӑхӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене, халӑх мӗнле пулса кайнине, унӑн кун-ҫулне, культурине тата хальхи вӑхӑтри аталанӑвне тӗплӗн ҫутатнӑ. Кӑларӑмра диаспорӑпа ҫыхӑннӑ тема та самай пысӑк вырӑн йышӑнать. Республика пӗтӗм ҫӗршыври йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленет. Кӑҫал вӑл февралӗн вуннӑмӗшӗнче иртӗ. Раҫҫейри 70 ытла регион старта тухӗ. Йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва Раҫҫейре 1982 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансем ҫултан-ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра пурӑнакан пӗр миллион ҫын йӗлтӗр ҫине пӗр харӑс тӑнӑ. Республикӑра акци пӗрремӗш хут 2005 ҫулта иртрӗ. Халӑх ӑна хапӑл тусах йышӑнчӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, 39 пине яхӑн ҫын йӗлтӗрпе ярӑнма тухрӗ. Вӗсен йышӗнче профессионаллӑ спортсменсем, правительство тата хуласемпе район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем, предприятисенче ӗҫлекенсем, спорт ветеранӗсем тата ҫамрӑксем. Марафон ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмаллине тепӗр хут астутарать. Ҫавӑнпа спортсменсемпе танах старта йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем ватти те, вӗтти те тухать. Пӗлтӗр чи кӗҫӗнни икӗ ҫулта, чи асли вара 81-ре пулнӑ. Иртнӗ ҫул йӗлтӗр ҫине тӗп хулара пурӑнакан 8000 ҫын тӑнӑ. Кӑҫал чупӑва йӗркелекенсем ӑмӑртӑва пӗлтӗрхинчен 4000 ҫын ытларах хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа йӗлтӗр йӗрӗ тӗп хулари Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра тата ытти районсенче пулӗ. Йӗлтӗр йӗрӗн ҫӗнтерӳҫисене яланхиллех дипломсемпе тата парнесемпе хавхалантарӗҫ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх ҫанталӑк 25 градусран сивӗрех пулсан чупӑва урӑх куна куҫарӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.